carson? Nach do dh'obraich thu a-mach e? Ceart, am fàs sgoile. Bha an sgoil a' dùnadh. Chan eil fios agam carson a rinn thu e. Innsidh mi dhut. Madainn mhath, a sgoilearan. Seachdain mhòr a bhios ann. Seachdain as cudromaiche na do bheatha. Bidh cuid agaibh gu math deiseil, agus cuid eile, bidh tòrr obrach agaibh ri dhèanamh. Bidh na h-inspectoran ag iarraidh A's bhon a h-uile duine, feuch am bi sibh deiseil. Oxford, Cambridge, Harvard, Princeton. Cò aig a tha fios càit an tèid mi? Sin e, a Shusie. An t-ionnsachadh, an t-ionnsachadh. Borb. Chan e Princeton ach Porterfield a tha fa-near dhut, tha mi an amharas. Nis, obraichibh. Ach an e, cò tha coma? Cha d' fhuair m' athair teisteanas sam bith san sgoil agus tha companaidh aige fhèin, tha e soirbheachail. Aye, stop sin nad phìob, a Shusie. Nach èist sibh, tha cuid againn a' feuchainn ri obair a dhèanamh an seo, amadan. Bheir mise amadan ort. Suidh sìos, Raonaid. Seallaidh sinne dhuibh. Seadh, Inspector. Bidh tòrr A's againn dhut. Ok, tapadh leibh. Tìoraidh an-dràsta. Ò, halò, sin sibh, tha sibh an seo airson a' bruidhinn mu dheidhinn an Club Òige Dachaigh. Tha seòmar a dhìth oirnn far am b' urrainn dhuinn obrachadh às dèidh na sgoile. Aye, glac seòmar sam bith nuair a tha na tidsearan air falbh. Ach cuimhnich gu bheil an club geamaireachd ann an rùm 3 ach a bharrachd air sin. Ò, na gabh dragh, cha tèid sinn faisg air na glaodhaich sin. Taing, a cheannaird, chì sinn feasgar sibh. Mach às mo wrap. Abair gòrachas, smaoinich, a' cluich geamaichean nuair a bu chòir dhut a bhith deiseil airson deuchainn. 2 airson 0, 2 airson 0, 2 airson 0. Siuthad, abair bargain, 2 airson 0. Nis, thalla, tha sinne car trang. Tapadh leibh. Dè tha dol air adhart an seo? Uill, tha duaisean spùtair a' tighinn orra, rudeigin a dh'ith no dh'òl iad. Ach tha na deuchainnean gu bhith ann a-màireach. Chan urrainn dhaibh a bhith tinn. MacLeòid! Office! An-dràsta! Bi sàmhach. Ò, halò, dè nì sinn dhuibh? Ach carson? Nach eil thu a' tuigsinn idir, cha robh sinne a bha comasach A's fhaighinn. Cha robh sinn a' dol a leigeil leis na glaodhaich sin droch ainm a thoirt don sgoil. Cha bhi ach an onair againne, na sàr-sgoilearan. Uill, tha do chuid cas-faisg air deuchainn am-bliadhna, agus 's e D's a bhios sibhse uile fhaighinn. Agus bidh fad na mìos ann an Institiùid nan Cunntach Òige.